Маҥнайгы учууталынан фольклорист, учуонай, урааҥхай Мэлдьэхсилэр иһэллэр. автора Ксенофонтов Гаврил Васильевич үлэлээбитэ. Оскуола бастыҥ выпускниктара бырааттыы Санниковтар 1991 сыллаахха Кэлтэгэй сырдаахха комсомольскай ячейканы тэрийбиттэрэ. Нэһилиэк салайыыта өр сыл үлэлээбиттэрэ гражданскай килбиэн хаһаайыннара Птицын Егор Иванович, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Сыромятников Иннокентий Маркович, нэһилиэк сайдыытыгар сэмэй кылааттары киллэрбиттэрэ СССР дуобакка маастара Куприянов Василий Васильевич, дуобакка аан судьуйа Сыромятников Дмитрий Васильевич, үлэ албан аата орденнаахтар Сылгыһыт Птицын Петр Кириллович, тракторист Степанов Афанасий Андреевич, ыччат наставнига, сэрии үлэ ветерана, үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера Степанов Гаврил Николаевич.